Mi na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide di kamɛra de dɔŋ Besbury Waf, di Bia Wata, fɔ tek di sansan activities we de go dɔŋ na di waf. Wi want fɔ no aw dɛn de du fɔ gɛt di sansan ɛn ɔlso wetin na sɔm ɔf di challenges we di yutman dɛn de fes, sins na yut dɛn de involve on di sand mining na dis ples. Hello, welcome to this interview. Yu nem? My name is Almami Kamara. So aw dɛn kɔl dis waf we wi de so? Na Besbury Waf. So us wok yu de du na Besbury Waf ya? Mi na sansan a de pul. Aw mɛni ia yu dɔn tek fɔ pul sansan? Frɔm 2009 na de a kɛr am ɔp til naw. So dis sansan we yu de pul, usay yu kin go tek am? Na si, ɔnda di wata, na de a de tek am. So wi go want fɔ lɛ yu tɛl viewers dɛn aw una kin du fɔ gɛt di sansan ɔnda di si. Wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we una de yuz? So wi de yuz di bot dɛn, wi tek dɛn rɔba dɛn as bela. So we wi rich, wi pul wi tin dɛn ɔl, wi go ɔnda di wata. Na de wi de go dayv, wi tek di sansan. So na so wi de wok, wi gɛt di sansan. So we yu de tɔk bɔt dayv, di ples dip, usay una de go pul di sansan? Yɛ, mɔ dan 2 mit, lɛ a se mɔ dan 2, 3 fit. 2 fadɔm. So di fɔs de we yu stat fɔ dayv fɔ pul di sansan, wetin na di ɛkspiriɛns we yu bin gɛt? So di ɛkspiriɛns we a dɔn gɛt frɔm di fɔs tɛm to naw, onli di biznɛs according to we yu de go tru. Aw tray de i bin de go tru, nɔto so rayt naw i de go tru. Ɛn wan, di rod i bad. Tu, wi nɔ gɛt layt. Ɛn tri, di yutman dɛn rayt naw dɛn de balans di wok bikɔs rayt naw di leba i pas mak na di kɔmyuniti. Wi de kɛr di lod, dɛn nɔ de lod am to tɛm. Di mɔni we wi want, dɛn nɔ de pe wi. So na so wi de sɔfa rayt naw. Wi nɔ gɛt sɔmbɔdi we de ɛp wi fɔ se, wɛl, dis wok we una de pan so, wi de kam put ɛfɔt fɔ una. Nobɔdi nɔ de. So we yu kin go na si so, yu gɛt ɛni protective gears we yu kin yuz? No, wi nɔ gɛt no protɛkshɔn. Na so wi de go ɔnda di wata. Natin. Wi nɔ wɛr natin. Bɔksa, mebi wi nɔ wɛr am. Na so wi de ɛnta pan di wata. Pas Gɔd, na in de sikyɔ wi. So bifo yu kin go, yu kin ivin stɔdi di wata fɔs, lɛk we dɛn kin se during the harmattan, wi kin gɛt ebi briz. Wetin una kin du if i dan de sɛf, if briz mit una na si? Wetin una kin du? If briz mit yu na si, pas Gɔd na in de ebul kech wi. Bikɔs sɔm ɔda bot dɛn de sink. Sɔm ɔda man dɛn bin de lɛf pan wata, pas Gɔd na in de ebul kech wi. Di briz i pas mak. During dis mɔnt we de kam so, Mach, fɔ go na si bembe fɔ lɛ wi go gɛt sansan, na tɔsul fɔ wi. So wi nɔ go ebul gɛt am to di we wi want am. So pas Gɔd na in de ebul kech wi. So una dɔn gɛt ɛni insidɛnt usay pɔsin go na si, dɛn i nɔ ebul fɔ ritɔn egen? Yɛs, plɛnti, plɛnti, plɛnti say. I dɔn bi plɛnti. Ivin dis wan ɔf wi kɔlig bembe bin dɔn lɛf pan wata. So i dɔn tek mɔ dan 1 ia ɛn 6 mɔnt na in de go so naw. Na pan wata i bin lɛf. We si i go fɔ kam, i nɔ ritɔn egen. Pas we dɛn kech am naw. So aw dis sansan biznɛs dɔn ɛp yu in layf? So dis sansan biznɛs dɔn ɛp mi layf. Wan, a bin kam na ya, a nɔ bin gɛt no uman. Tu, rayt naw a dɔn bɔn tri pikin dɛn. So a dɔn bil bak na vilej os. So na di muvmɛnt dis we dis sansan dɔn divɛlɔp to mi yon say. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn out there to the Ministry of Youth and other youth organizations dɛn concerning una di yut dɛn na dis ples ya we de pul sansan? So wetin na di mɛsej we a de sɛn to di big wan dɛn? Duya, mi de beg dɛn fɔ se di rod, bikɔs rayt naw dɛn nɔ go se padi man go fɛn wetin yu de it. Bɔt if wi gɛt kɔmfɔt rod, wi gɛt layt, wi de fɛn am wetin wi de go it. If na smɔl tin sɛf yu gɛt, yu manej am wit yu famili. Duya, wi de ɛp di big pɔsin dɛn, lɛ dɛn ɛp yu fɔ lɛ dɛn mek di rod. Wetin wi de it, wi de tray fɔ dat. So na dis a gɛt fɔ di big wan dɛn. Duya, wi de beg fɔ lɛ dɛn mek fɔ wi di rod, lɛ dɛn gi wi layt, ɛn mostli bak, wi nɔ gɛt yutman bafa, wi nɔ gɛt kɔmyuniti sɛnta. So duya, wi de beg fɔ di big pipul dɛn, lɛ dɛn ɛp yu. Okay. Thank you very much. Thank you too, ma. Hello, welcome to this interview. Yu nem ɛn udat yu bi na dis waf? Mi na Mr. Ibrahim Ture. Okay. Mi na Besbury Waf a de. Mi na di harbour master. Okay. So dis Besbury Waf harbour master, if pɔsin wan kam na ya so, aw i go ebul fɔ loket dis waf? Wɛl, we yu kam, yu de kam dɔŋ na di Pure Water Junction. We yu kam dɔŋ, yu de tek bayk, yu kam dɔŋ. Yu aks fɔ Besbury Waf, yu de gɛt di rod fɔ kam dɔŋ. Okay. So aw mɛni ia yu dɔn bi harbour master fɔ dis waf? 15 years. So 15 ia yu dɔn bi harbour master fɔ dis waf, ɛn a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers aw yu de ebul fɔ asɛs yutman bifo una aksɛpt am fɔ kam bigin fɔ pul sansan na dis waf. Wɛl, we wi kam na di grɔn, wi mit am, na bin vajin grɔn. I nɔ bin gɛt no bɛtɛ wok, so wi mobilayz yut dɛn. Wi de mek di rod, wi de go tek ston, tek sɔm sansan, wi de mek sɔm ples dɛn de te wi dɔn mek ɔl dɛn rod ya te dɛn bigin ɛnta insay. So we dɛn bigin kam, wan pɔsin kam, i ebul drɔ in brɔda, drɔ in sista, te wi ɔl dɔn bɔku rayt naw na di grɔn. So na so wi divɛlɔp di ples. So dis sansan we dɛn de go pul so, as abɔ masta, yu no se i kin ivin kɔz eroshɔn? Yɛ, na tru, bɔt lɛk aw wi jɔs de tɛl una, motoman, nɔto ɔlman gɛt chans fɔ gɛt mɔni. Nɔto ɔlman gɛt chans. Sɔm dɛn de ya we dɔn lan wok. Sɔm dɛn de ya we gɛt skil na dɛn bren. Bɔt natin. Dɛn nɔ gɛt da sababu fɔ go sidɔm ɛni say. Sɔm dɛn de, dɛn dɔn gɛt ɛdyuket smɔl. Dɛn nɔ ebul go fa. Bɔt tru bay dis sansan biznɛs, i de kam, i de bigin stat, i de pe skul fi fɔ insɛf te i go kɔlɛj bak. I lɛf di sansan wok. So ɔl dɛn tin ya de apin. So na so di tin de apin. So dis waf, una gɛt pɔblik tɔylɛt na dis waf? Wi nɔ gɛt pɔblik tɔylɛt. Wi dɔn tray fɔ tɔk tɔk dis tɔk ya. Ivin dis Johnny we bin stand as ɔnarebul, na in bin se fɔ kam dig fɔ pɔblik tɔylɛt. Bɔt di ples we i se fɔ loket fɔ dig pɔblik tɔylɛt, so di ples na rayt dɔŋ ya. So wi nɔ gɛt ples ɔp ya. So na da kɔnfyushɔn wi go de pan te dɛn pul am na palimɛnt. So no we nɔ de. So wi kin si sɔm waf dɛn we yu de go, yu de mit dɛn put chɛkpɔynt usay motoka dɛn de pe bifo dɛn kam na di waf. Una gɛt am na ya? Yɛ, wi gɛt am na ya. Wetin mek wi de du am na fɔ di kɔnfyushɔn, bikɔs sɔm pipul dɛn de, wi nɔ no usay dɛn bɔn am. So if yu go tek yu mɔni, yu nɔ go ebul pe da mɔni de. So di onli tin wetin mi de du, a de put rop. So we drayva kam, i de pe di mɔni na get. If yu gɛt ɛni prɔblɛm de naw, yu go sɔlv am de, simpul. So da mɔni de we di drayva dɛn de pe, wetin una de du wit da mɔni de? Wɛl, di mɔni we drayva de pe, na yu we gɛt di sansan na in gɛt am. If yu nɔ gɛt prɔblɛm, wi nɔ gɛt prɔblɛm wit yu. Nɔ, di mɔni we di drayva de pe na di chɛkpɔynt, bikɔs ɛni motoka we de kam gɛt amawnt we i de pe na di chɛkpɔynt. Wetin una kin du wit da mɔni de? Wi yon chɛkpɔynt nɔto fɔ kɔlɛkt mɔni frɔm drayva. Wi de kɔlɛkt frɔm sansan, mek sansan nɔ lɔs. Sɔm pɔsin de, i de go na si, i lɛf in payl usay in sansan de pak. So if yu nɔ gɛt ɛnibɔdi we de kɔntrol da mɔni de, i de misin. So bifo i misin, na in mek wi de put da rop. So ɔmɔs una de sɛl di trip sansan na ya? Wɛl, wi gɛt difrɛn difrɛn prays. Wi gɛt da smɔl Dyna, 100,000. Wi gɛt da 814, 230. Wi gɛt da dɔbul trip we na da 6 taya, na 350. Wi gɛt da 10 taya, na 800. Na so wi de sɛl dɛn. So wetin na di mɛsej we yu go ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Naw, stil di yutman dɛn de stren naw bikɔs di gɔvmɛnt kin ɛp pipul dɛn fɔ bot dɛn ɔ de trɔst di kɔmyuniti, dɛn de pe dɛn. Bɔt wi nɔ gɛt da chans de yet naw. So wi dɔn tray fɔ tɔk tɔk dis tɔk ya te wi nɔ gɛt da we de yet fɔ mek lɔ gɛt da sababu. Mek dɛn kam ɛp una, if na tu, tri bot dɛnsɛf, mek yutman dɛn ebul aplay insay de, mek dɛn ebul kam wit sansan, mek dɛn bak sɔsten. Bɔt no we nɔ de. So na dat di wan mek gɔvmɛnt ɛp wi. Fɔ lɛk na tu, tri bot dɛn wit mashin. Bikɔs rayt naw, na kin stik dɛn wi de yuz, nɔto mashin. Wi nɔ gɛt da manual ishu na dɛn de yuz. So si, na dat dɛn want. So if na mashin yu de yuz, yu nɔ ebul go di ples usay dɛn de go tek di sansan, i nɔ de dip. Bɔt if nɔto mashin, bikɔs we di ples fa, so yu de go usay dipnɛs de bifo yu ebul pul di sansan. So sɔm dɛn de, dɛn gɛt prɔblɛm na dɛn yes, da dayvin, da skin dayvin. So i de mɔna. So na dat di wan mek gɔvmɛnt ɛp wi. If na tu, tri bot dɛnsɛf, mek dɛn kam ɛp wi, lɔ gɛt da tu, tri yutman dɛn, mek dɛn bak sɔsten. Okay. Thank you very much. Okay, thank you, ma. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi nem na Hassan B. Kamara. Okay, so a go wan lɛ yu tɛl viewers ɔmɛni ia yu dɔn tek na dis waf. Ɛniwe, a dɔn tek ɔlmos naw 10 ia so na di waf ya so, Besbury Wharf. So wetin yu bin de du bifo yu kam stat fɔ du dis sansan biznɛs? Wɛl, mi na drayva ɔl di we frɔm Lumley kam rich, na de a bin de wok, bɔt a lɔs mi laysin. A disayd fɔ kam to mi brɔda dɛn na ya. So mi bak we a kam, a nɔ mit wit wok, so a disayd fɔ go jɔyn dɛn wok we dɛn de pan naw, we na sansan maynin. So sins yu dɔn stat dis sansan maynin ya so, a go want fɔ mek yu tɛl viewers us pat ɛgzaktli yu kin du pan di sansan biznɛs, bikɔs una gɛt difrɛn difrɛn eria dɛn. Yɛs, so we a kam, a ivin aks mi brɔda fɔs aw dɛn de wok ya. I tɛl mi se if a de go na si, a se nɔ, mi a de fred wata. So a de na dray land ya so, we bot dɛn de kam, we dɛn de go tɔp di bot dɛn de kam dɛn. So mi de kam ɔflod, a disayd fɔ ɔflod, dɛn de pe mi. We motoka kam, we de kam pak so, a go lod am, dɛn pe mi. So wetin a de gɛt at the end of the day, a go mi osusu smɔl smɔl. So we yu ɔflod wan bot, ɔmɔs dɛn kin gi yu? Wɛl, at least rayt naw we a de ɔflod wan bot, dɛn de gi mi 35,000, 30,000 fɔ di bot we a de ɔflod. We dɛn nɔ go flɔp am na si, dɛn de kɔnt am na dray land. So ɔmɛni bot yu kin ebul fɔ ɔflod fɔ a de? Fɔ di de, a de ɔflod wan bot, dɔn if na ay wata, a de tray fɔ di tu bot. So way yu nɔ disayd fɔ go tek yu laysens bak ɛn dɛn yu disayd fɔ lɛf wantɛm pan di sansan biznɛs? Wɛl, bikɔs a nɔ gɛt pɔsin we de ɛp mi, na fɔ dat mek a disayd se a de kam du dis man leba ya so. At least we a ebul gɛt di mɔni, mi bak a go pul mi yon laysens. So aw dis sansan biznɛs dɔn de ɛp yu na layf? Wɛl, naw we a kam, di onli ɛp we dis sansan de ɛp mi bikɔs ɔf lɛk we dɛn go kɔnt am so, dɛn a de kam ɔflod, dɛn de pe mi, a de sɛn, dɛn de pe mi, na di onli ɛp da wan de we a de ebul gɛt frɔm dis sansan maynin ya. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wɛl, naw di mɛsej we a go se to pipul dɛn fɔ dis wok ya so, at least if ɛp go de, bikɔs dis na rial man leba. Yɛs, wi di yɔŋ man dɛn, bay dɛnsɛf, wi nɔ fit fɔ du dɛn kayn wok ya, bɔt if yu si man dɛn kam du dɛn kayn wok ya, na jɔs bikɔs ɔf wok dɛn nɔ de na di kɔntri, na in mek wi disayd fɔ kam du dɛn kayn wok ya. Okay. Thank you very much. Yeah, thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? Mohammed Ali Conteh. Us wok yu de du na dis waf? Mi na tɔpman. Na wi de tek di bot naw, wi go tek di sansan, wi kam wit am, pipul dɛn kam ɔflod am. So us pat yu kin go tek di sansan? Usay wi de go tek am de fa. Lɛk we yu si wan na so, wi de rawnd tek go nia dis ples, Amorut. Na nia de naw wi de go tek di sansan, wi kam wit am na. Ɛn na fa fa distans a de tɛl yu so. At times wi de go ɔp so nia Wachenke, na de wi de go tek am, wi kam wit am na. It's about 2 miles away, over 2 miles away. Usay wi de go tek am briŋ kam na. So wetin yu kin yuz fɔ go tek dis sansan? Na bot wi de yuz wit ken. Na chuk nɔmɔ wi de chuk am da manual we. So aw una go no se dis patikyula say ya so i dip? So dat de yon say we wi de chuk di gen, wit di gen na in de tɛl wi naw. Ɛn dis sansan usay wi de go tek am, nɔ bi se de nɔ dip o, de dip. Na say we bi se sɔm say dɛn de ɔp to 3 fadɔm, ɔda say dɛn de we bi se 2 fadɔm, ɔda say dɛn de usay nɔ dip, 1 fadɔm, ɔda say dɛn de we bi se ɔp to 4 fadɔm. Na de wi de dayv, wi de go ɔnda di wol tek di sansan mek wi pul am. For the purpose of interview, we yu de tɔk bɔt fadɔm, nɔto ɛvribɔdi go ɔndastand wetin una min. Oke, dat wetin a min, lɛk we yu de mɛzhɔ ya so, lɛk we yu de mɛzhɔ ya so, na 2, ɔda say dɛn de we bi se na 2. Lɛk we yu de mɛzhɔ dat dis ya so, fadɔm, we yu se, ɔda say dɛn na 2, ɔda say dɛn de na 3, di dipnɛs. Ɔda say dɛn de na 4. So yu dɔn si am naw, ɛ? So na so ɔda say dɛn de na 3. Yɛs. Na de wi de go ɔnda de go tek da sansan de, wi dayv am, wi kam put am pan di bot, te wi flɔp am. So fɔ di de, ɔmɛni tɛm yu kin ebul fɔ go tek dis sansan? Nɔ, if na lo wata, na wan bot wi de go. Bɔt if na ay wata, lɛk di tɛm we di wata de bita so, in yon, wi go risk am, wi de go na nɛt, wi de go na mɔnin. Wi de risk am dɛn we dɛn de, wi mek am tu bot. Fɔ lɛ wi bak go ebul gɛt we sef. So wetin na sɔm ɔf di chalenj dɛn we una de fes rayt naw? Nɔ, dɛfinitli, a nɔ lay gi yu, i bɔku ɛni kayn we. Bikɔs ivin da tek de we wi de go tek am so, da chukin de we wi de chuk, rayt naw, si we yu si mi an nɔmɔ, na so so ropu pan mi an, na so to mi Gɔd. Da chukin de we wi de chuk wit da ken nɔmɔ, da manual we. Ɔda wan dɛn de we bi se dɛn gɛt mɔni smɔl, dɛn go ebul mek da mashin bot. So dɛn du am as ɔf chɔch we, so yu dɔn si naw. Bɔt lɛk sɔm ɔf wi dis dɛn so, wi nɔ gɛt aksɛs de. Wi pas nɔmɔ da manual yon. So a se to mi Gɔd, ɛni kayn we, di chalenj tu bɔku. So we yu kin go na si, yu kin gɛt ɛni protective gears? Nɔ, dɛfinitli, a nɔ lay gi yu. Natin wi nɔ de gɛt we de se dis na in de protɛkt wi na di si. Bikɔs ivin briz we de kam, ivin ɔda bot dɛn de we de bɔto we briz de kam. So yu dɔn si, in patikyula bay da awa de we dray si tɛm dɔn kam so, bot dɛn de bɔto. Wan wan de we bot nɔ de bɔto fɔ di de. So yu dɔn si, bɔt na Gɔd nɔmɔ onli na in go ebul ɛp wi, pul wi pan dɛn we sɛf dɛn de. Wi nɔ gɛt natin we de se na dis de protɛkt yu fɔ se sɔpoz yu de gɛt layf jakɛt ɔ gɛt ɔda tin we de se we fɔ dɔn pan di we sɛf na in go ɛp yu. Pas nɔmɔ ɔ yu ol da yu ken de ɔ yu ol yu bela. Yu dayv smɔl smɔl te Gɔd go pul yu de. So, dis waf ya so wi kin ɔlso si ɔlso pɔsin we na uman sɛf, wi si am na di waf. Us wok we in de du? We yu si nɔmɔ na dɛn uman dɛn de, na waswas nɔmɔ dɛn gɛt. Dɛn de we gɛda gɛda dɛn pɔt pɔt dɛn we de we sɛf na di we sɛf so. Dɛn de gɛda gɛda ɔl da pɔt pɔt dɛn, dɛn de waswas am, dɛn pul di sansan de. So yu dɔn si am, na da wok de kpɛt na in uman dɛn gɛt. Ɔda uman dɛn de we bi se dɛn yon, dɛn nɔ ebul go na si. Dɛn yon dɛn de go mek pan dɛn wɔm dɛn, dɛn go ɛn dig. Dɛn dig te dɛn mit di sansan ɔnda, dɛn pul da sansan de, dɛn was am fayn, dɛn kam wit am bak, dɛn kam sɛl, dɛn mek dɛn gɛt dɛn yon livin. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Nɔ, da say de dɛfinitli wi de stil de aks nɔmɔ pan di wan dɛn we gɛt ɔp an dɛn, wi de stil de aks pan gɔvmɛnt fɔ mek dɛn ebul asist wi. We yu si nɔmɔ na dis kɔmyuniti say di we a de. If ya in bi rɛt rɛt naw, dat dɔn lɛk yu, mi sista. Wi nɔ gɛt say ya fɔ tɔylɛt. We yu si nɔmɔ naw, wi nɔ gɛt pɔblik tɔylɛt naw. Lɛk di ɔda, afta we yu go na di ɔda bich dɛn, dɛn si pɔblik tɔylɛt. Lɛk ɛgzampul, luk Weston dɛn na ya ba. Dɛn naw yu go na dɛn bich. We de rich de na nɛt, Fiba Santi, dɛn gɛt layt, ɔl ɔf dɛn fasiliti dɛn de. Bɔt wi ya, ɔf ya, dɛn de tru frɔm dat bikɔs layt nɔ de, di ples de dak. A swɛ to mi Gɔd, if na dak rum. So ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, wi nid ɛp frɔm gɔvmɛnt. So yu dɔn si we si nɔmɔ naw, aw di kɔmyuniti de, wi diprayv, la nɔ lay gi yu. So yu dɔn si, bɔt bikɔs i bi se nɔmɔ, wi nɔ gɛt no say egen, usay wi ebul go fɔ lɛ wi sɔsten wi layf wit wi yon pipul dɛn, na in mek wi disayd fɔ de na ya. So wi dɔn si. So na di mɛsej dan de, a de beg to Papa Gɔvmɛnt fɔ mek dɛn ebul ɛp wi, asist wi frɔm dɛn kayn tin dɛn de. Oke. Yɛ. Thank you very much. Ɔrayt, tɛnki yu tu. As una dɔn lisin to yut we de du san biznɛs na di Besbury Wharf, wetin dɛn tɔk bɔt di chalenj we dɛn de fes. Ɛn sɔm ɔf dɛn se we dɛn de go dɔŋ fɔ go tek di sansan, dɛn nɔ gɛt ɛni protective gears. Ɛn ɔlso di wan dɛnsɛf we de shɔvɛl di sansan, dɛnsɛf tɔk bɔt di chalenj we dɛnsɛf de fes as dɛn de kɔl ɔn Papa Gɔvmɛnt ɛn ɔda ɔganayzeshɔn dɛn fɔ mek dɛn go ɛp dɛn wit sansan bot na dis, mek dɛn go ɛp dɛn wit mashin bot na dis waf. Ɛn ɔlso fɔ mek dɛn go gɛt layt dɔŋ dis waf ya so, so dɛn go ebul fɔ du sɔm ɔf di aktiviti dɛn na nɛt. Mi na Isatu Smai Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.